Hello, loi le pai te ho. Welcome back to another film explain. Community post a ina post u Ghajini film chu explain ana bol tau hite. Hiche film hi 25 December 2008 kumin ana ki release tan ahi. Mi tampi avekha jong ina um diu hitan, lungset umtah film khat chu ahi. Film hung kipatna hin medical student ho ahung kimu uvin, amaho lah a numei khat hin gollhangpa natna hi jendam thei ham ti chu hol ding ahin ngaito tan. Ahinlah ahilpu chun ama hi police case a jong um ahi jeh in hiche ho hi bol hahsa ahi, ana tin hinlah numeinu chun hiti tobang hi medical student dinga jong thupi tah ahilouleh khola hetna phatah ahi, ana tin ana sei teitei phat chun a oijapu chun ama chungchang thu chu neokhat hilchetna ana pen ahi. Amaho tobang hi alu kijep keh ahi jeh in minute 15 bou ima ahet ding, minute 15 jou teng chule hiche minute 15 sunga abol atoh ho jouse chu ahai kit ding ahitai, atin alunggel ahilouleh alhoh kichep lou dan ho chu ana seipeh tan ahi. Hichea gollhangpa hi iti dana alu hitia hi kijep keh a ahilouleh iti dana minute 15 sung sehseh hi thil ahet thei ham ti chu ihin seisei diu ahin, ihin hethet diu ahi. Hiche jou hin scene khat chu hung kichajin, scene khat hung kimu kit in, hichea chun film a dinga main starring a pangpa Sanjay Singhania chu ahung kimun, aman jong mun khat na hin miphalou khat chu ana that in ahi. Hiche athapa sakhao a pat na chun mobile khat hi ahin ladoh in, aga vetna ahile Ghajini number chu ahin mutan ahi. Ama hin Ghajini hi ahin hol ahi. Ama jong hiche jouva chun hiche a number chu akijih doh in a in langa akile kit tan ahi. Chuteng le ama hin mi atha jouse ahilouleh akimanchahna ho hi camera a akikap doh a, akijih doh ji ahi. Hiche chu ahilouva ahile ama hin minute 15 sung bou thil ahet thei ahin, minute 15 sung ahung kichai teng le minute 15 sunga abol atoh ho chu ahaimil kit ji ahitai. Ama jong in lang ahung lhun phat na hin kisil ding ahung kigon, ahung kijut lhah le atahsa chu apol let jengin ahi. Atahsa chunga chun thil tampi hi ana kijih in, ajeh chu ama hin thil jouse hi ahaimil ji jeh a atahsa chung ho a jong hi ana kijih ji ahi. Chuteng le athil koina ho jouse a jong hin akoina ding mun ho chu ajih tho jin, hiche ho ajih ho chu ahin mu teng le hiche hi hiche laiya koi ding, hiche hi hiche laiya koi ding, chuteng le tua hi hiche hi kabol ding ti hi ahin kithah geldoh kit ji ahi. Phat chomkhat jou hin police inspector pa chu gollhangpa in a chun ahung lut in, gollhangpa chu thilum khat na hin ajep in, ajep ngoi deh in chair khat na hin ahen tan ahi. Hiche jouva chun inspector pa jong akimai lele in diary khat hi ahin maidoh tan ahi. Hiche diary hi gollhangpa hinkho thusim kijihna chu ahitan. Hiche jou chun inspector pan jong hiche diary chu ahin sim pan tan ahi. Hiche diary a pat na hi gollhangpa kisuhkhah dan ahilouleh gollhangpa hinkho thusim lungset umtah hinkho chu hung kipan ding ahitai. Sanjay Singhania hi company lentah nei khat ahin, ama jong India ahung lutlut na hin mun khat na hin in khat sah ding ahin gong tauvin, hichea chun nungah nu hi amin Kalpana akitin, ama hi ana chengin ahi. Hiche jeh chun Sanjay Singhania in asohte chu asolin, hiche nu chutoh gakimuto uvin tin nungah nu Kalpana koma dinga chun ahin sol tan ahi. Amaho jong nungah nu Kalpana umna lang chu ahin hol tauvin, mun khat na hin ads shooting ima ana bol jiuvin, nungah nu hi hiche ads shooting bolna a hi ana jao kit na ahi. Amaho jong hiche lai insung chu ahung lhut phat uvin, hiche ads company neipa chutoh ahung kihou tauvin, ama jong atha anom lheh in, ajeh chu company lentah nei khat in ama ads thona a nungah khat ahung kimupi thei u chu ana kipah lheh in ahi. Aman jong Kalpana koma dinga chun amaho chu ana sol tan ahi. Hichea chun Kalpana toh ipi thu ahin sei u hidiham vang chu akihe tapon, apolang ahung lhun kit uva hin ads neipa chun Kalpana koma chun hitin asei tan ahi. Ipi nakihou u ham, neiseipeh uvin ahin ti tan. Kalpana chun amaho koma chun ahung jol dan uvin ana sei tan ahi. Hiche jeh chun hiche ads neipa jong chun Kalpana chu alengnu danin ana gelin, nikho khat le hiche company lentah a ads thona ding ahung um tengle, ahiloule hiche eiho ads company jong hi company lentah hin soteiyin atin, nungahnu Kalpana koma chun ana seitan ahi. Kalpana in jong Sanjay Singhania chu koi ahi ahepon, ahinlah mi jouse koma chun Sanjay Singhania hi kadongmapa ahi tin ana seilele tan ahi. Nikhat hi Sanjay Singhania le aloite chu ahung vahlele tauvin, hiche ahung vahle nauva hin nungahnu in a elbai ho ana kithopi chu ahin mutan, hiche a patna chun Sanjay Singhania in hiche Kalpana chu koi ahi jong ana hepon, ahinlah aman hiche nu chu ana lungset in ana ngailu doh tan ahi. Hitia mi jousen Sanjay Singhania dongma kahi atia ana seilele chu ahin tahsan tauvin, phat chomkhat jou hin gollhangpa Singhania hin ahin hedoh in, hiche nu hi nikhat kakimupi ding ahi, ken ama bon kihekha louva, iti dana kadongma ahi eina ti lele thei ham atin, nikhat ama toh kimuto dingin ahung tan ahi. Hiche nia hin Kalpana koma ahung lut le nikhat nia chapang ho genthei ho ana kithopi nu chu ana hitan ahi. Hiche nia jong hin ahung kihou lhonin, Kalpana in jong kei hi Sanjay Singhania dongmanu chu kahi, atin ama koma jong chun ana seitan ahi. Hiche phatna chun gollhangpa jong Sanjay Singhania ahi chu akiseidoh nom tapon, Kalpana koma chun kei hi Sachin kahi tin amin ana khel tan ahi. Hitichun phat ahung cheche in nungahnu koma jong hin gollhangpa hi agache jin, hinlah ama koma ache ji teng hile mi genthei ho vonin ana kivon jin ahi. Nikhat hi gelphah louhelin nungahnu Kalpana natohna ads company te chun party khat gon ding ahin ditauvin, hiche a dinga chun Sanjay Singhania hi chief guest a kou dingin ahin seitauvin ahi. Ads neipa jong chun nungahnu Kalpana koma chun, nang dinga Sanjay Singhania chu nadongma ahin, hiche program a dinga hi ama chief guest in kahin koi tauve, tin kipah tah in ana seijin ahi. Ahinlah Kalpana chu ana nompon, ipi dinga kei hetlouva hitia chu thil nabol u ham, atin alung ahang tan ahi. Ajeh chu ama jong hin Sanjay Singhania chu koi ham ti chu amel jong ana hetlou lai ahi. Ahin ads neipa chun ahin sei teitei phatnin phat chomkhat jouvin aman jong koimachan Sanjay Singhania chu kamukha hih lai jouve, ahin tile Kalpana in jong Sanjay Singhania chu namukhah lou lai jou ham nanghon jong, ahin titan. Hiche phatna chun ads neipa chun ama jan hi vela America a patna hung lhung bep ma, koin amukhah lai ding ham tia ahin sei phatna chun nungahnun jong, o, chuchu ahile keiman kahin pui ding ahi, ahin titan ahi. Nungahnu Kalpana hin Sanjay Singhania jong chu ana hetlou jeh a mi chomkhat hi hin pui ding tia chu lungthim ahin gon kit ahitai. Phat chomkhat jou ahin Sanjay Singhania khel dinga chun pasal khat hi ahin gong tan. Hiche nia hin gollhangpa chu Kalpana kom langa chun agakholai lengin, ama jong insung alut lutna hin hiche Sanjay Singhania dinga ana sempa chutoh ahung kimuto lhonin, ahinlah gollhangpa chun anuisat in, ama hi Sanjay Singhania hidiham tin hanujin anui tan ahi. Hichea chun Kalpana jong ana lunghangin, Sanjay Singhania ahilou chu gollhangpan ahetdoh phatna chun amanchah gotpa chu insunga patnin ana nodoh tan ahi. Hiche nia chun gollhangpa koma chun Kalpana in jong, ken jong Sanjay Singhania chu koi ham ti jong tuni geija kahet lou hi, chuteng le lung jong kakilungset lhon poi. Mo a kanatohna a mihon eimu nem behseh jeh uva Sanjay Singhania toh kakingai lhon e tia kasei phatna chu mi jouse in eimu sang uva eija u ahi. Hiche jeh a bou chu Sanjay Singhania hi kadongma ahi tia kana sei ji ahibouve, atin gollhangpa koma chun asei tan ahi. Hiche jou hin nungahnu Kalpana in jong gollhangpa chu Sanjay Singhania khel a chief guest a dingin ana tem tan ahi. Hiche phatna chun gollhangpa jong ana nom tan, nilhah party chu ahung hi tan ahi. Nilhah party a jong hin nomtah in party chu ahin bol uvin, chuteng le hiche party abolnauva jong hin gollhangpa Singhania hin nungahnu Singhania ahi lam ahet lou vanga chun checkbook ho ahin mi aboi hahsa ho chu ana kithopi in sum le pai ana pen ahi. Nungahnu Kalpana in jong gollhangpa chu ave in Sanjay Singhania acting bol dinga kisolpa hin aval val abol e, hoilai a koi checkbook ahin kila a, mi sum ahi thei hop hop ham tin ana gel in ahi. Ama hin Sanjay Singhania ahi lam hi ana het lou ahi. Hiche party jong chu ahung kichai tan. Nungahnu le gollhangpa jong hi bus chung khat na hin ahung tou lhon in, in lam chu ahin jon lhon tan ahi. Hiche a hin gollhangpa in jong nungahnu koma chun, ken nang kalungset e, ji dingin kadei e tin ahin sei tan ahi. Hiche a chun Kalpana in jong, ken hiti tobang lunggel chu kagel kha hih laiye, gelse hih in, lungphamo hih in, hung kigel ing ting, jing nikho le naseipeh nange, atipeh tan ahi. Ahinlah kagel theilou jongle nalunghan lou ding ahi, atin, Happy New Year akitito lhon in akikhen lhon tan ahi. Nungahnu Kalpana achedoh jou ahin, gollhangpa Sanjay Singhania hin hitin achangchang in ahung kigel tan ahi. Jing nikho chu kangah lele, jing nikho le einoppi a ahile, Sanjay Singhania kahi, kiseidoh ing ting, ahinlah einoppi lou vang le ama het dingin Sachin in um um jeng tange tin ana kigel in ahi. Hichan chu diary khat in ana kichai tan. Inspector pan jong ahin sim chai phat na chun, gollhangpa koma chun, ajinga chu ipi iti ham tin adong tan. Ahin gollhangpa chu ana pao pon, hiche jeh a chun Inspector pa chun aban chu asim nom val jeh in, a diary dang chu ahin hol in drawer sung dung ho chu kino thethu in ahin ve lele tan ahi. Chomkhat jou hin gollhangpa jong hin photlot louvin kho ahin hen, hiche phat na chun Police Inspector pa chu ahin kidelpi tan ahi. Hitia kidelpi laitah ahin, akot bell chu ahung ging in, aman jong agavet na ahile, ama vesuiya pang ho, a doctor ho le a secretary ho chu ana hitan ahi. Aman jong amaho chu insung in ahin puilut in ahin kihoupi tan. Muntina in thupi tahtah neija, hiche in neocha khat na hi ipi nabol ham, na umpi ding mi khat kahin hol diu ham, atiuvin, ahinlah gollhangpa chun, koimacha hol ngaipoi, kachangin kei jong kaphanai, ana tin, hitichun ana kihoupi in ana kikhen tauvin ahi. Hiche jou chun gollhangpa jong athil koina langa chun ahung kit in, Find Him kiti khat ahin mudoh kit in, agah vet na ahile, alim chu Ghajini lim ana hitan, hiche jeh chun aman jong Ghajini lim chu asakhauvin ahin kiko in, ama that dinga chun ahung doh tan ahi. Ghajini chu phone agah bol in, ahinlah Ghajini chu mi lah a um ahi jeh a chun, aloi ho khat hi phone chu agah pen, koi ham gakihoupi in tin ahin soldoh tan ahi. Hiche a chun gollhangpan jong, ama chu Ghajini hitei inte tin akidelpi in, phat chomkhat jouvin hichepa chu alol heh a helih paipai ding atin, aheh a ahile, athi ding kon chakhat chu avat tan, alim chu agah vet le, aman tha dinga agelpa lim chu ana hitapon ahi. Phat chomkhat jou hin Ghajini le aloi ho chu ahung tauvin, ahin dellut un, aloipa athi ding konpa chu ahin dong tauvin, koi ham ahin ti le, aman jong, hichepa chun kei eitha got ahipoi, nang natha got ahibouve, ahin ti tan. Ghajini in jong, koi ham amin seijin ati le, kum ni masanga ahin ti le, khatpa chu aleiset hinkho ana bei tan ahi. Hiche phat na chun Ghajini in jong aloi gol ho komin, kum ni sunga koi koi toh ikigal uva, koi koi itha u ham, chuteng le kum ni sunga chu kahinkho man gangchel a nahin suhtoh uva, neihin seipeh diu ahi, atin aloi ho chu ahilchah tan ahi. Hiche jou chun aman jong kum ni sunga akidoupi sese chu aban neichan ahin that soh kei tan. Hinlah alung ana dam deh pon ahi. Aloi hon kum ni sunga nagalmi sese itha chai u hitalou ham, ipi dinga lunghimo tah a naum nalai ham ati leu, aman jong kum ni sunga kagalmi sese itha chai vang uvin, eithat gopa hi ithat hih laj uve. Ajeh chu itha ho seseu hin kamin ajah jongleu atiu kimoh thin jeng ji ahin, tua eithat gopa hi mi chom mong mong ahi tin ana kihou tauvin ahi. Hiche kah lah hin nungahnu medical student nu chu ahung kimun, gollhangpa Sanjay Singhania in a chun kimupi dingin ana che in, ahinlah gollhangpa ana umlou jeh a chun a insunga chu agalut le, Find him, kill him kiti ho, chuteng le Ghajini lim ho chu ahin mudoh phat in, ama jong atija val behseh in, ahin Ghajini lim chu asakhauvin ahin kipuhdoh in, chuteng le drawer khat na hin diary ni jong hi ana kikodoh tha in, hiche jou chomkhat jouva chun almirah khat hi agah hon a ahile, Police inspector pa ana kidelpi pa chu hiche laiya chu akhut akeng nahen a, amuh toh ana tompeh a, ana koi dan ahi. Ama chu ahin mudoh phat in, amuh kitomna ho chuteng le akhut akeng ho chu ahin lhappeh in, hung jamdoh ding ati lhon laitah ahin gollhang pa chu amasang lhon in ana ding tan ahi. Aman jong, koi nahi lhon ham, hiche laiya hi ipi nahung bol lhon ham, ahin ti tan. Amanin jong seiding het lhon lou phat na chun amoh jam lhon tan ahi. Hiche phat na chun gollhang pan jong police inspector pa nung chu thi del in ahin del tan. Lampi mun khat na hin hiche police inspector pa chu gari in atat khan ana thi tan ahi. Nungah nu chu gollhang pan jong ahin del del jeng nalaiyin, mun khat thil kijohna, von ho kijohna khat na hin ahin del lut in ahin, hiche a pat na chun gollhang pa jong hi minute 15 sung a thil het theina chu ahung kichai tan, imacha chu ahin hethei tapon ahi. Hiti chun phat ahung che che in, nungah nu hin Ghajini lim chu ana choiyin, Ghajini kom langa chun ana che tan ahi. Aman jong Ghajini koma chun, kei hi medical student khat kahin, keiman adamlou khat jen ding kana go in, ahinlah hiche pa chu mithat, miman ahin, chuteng le ama chun, nang hi natha got ahi, hiche hi alim ahi, atin, Sanjay Singhania lim chutoh Ghajini lim chu ana pe in, hilaiya pat na chun ahung kiledoh kit tan ahi. Nungah nu jong a hostel u ale lhun jou chomkhat jouva hin thil khat ahin geldoh in, gollhang pan jong ama lim akikoi chu ahin geldoh tan ahi. Hiche jeh a chun aman jong Ghajini chu phone ahin bol in, hiche pet laitah a chun gollhang pa jong hi Ghajini that dinga Ghajini in a ana um ahi. Hiche a chun gollhang pan jong phone gin chu ahin jan aga lah ahile, hiche nungah nu chun Ghajini houvin ahin houvin, nathat go a pangpa koma chun kei lim jong aum e, aman kei lim khat akikoiyin, hiche lim chu natha teng leu lungset tah in neihin lahdoh peh uvin, ana tin ahi. Hiche phat chun gollhang pa in asakhao a ako lim ho chu ahin ven, nalim a chu itin akisem ham tin ahin hou tan. Alim umchan ho chu ahin het phat in, ama jong alung ahang val in, hiche nu hi gangchel a akithadoh lou le tin ahung kigel lhan, Ghajini in chu ahin dalhan, nungah nu te ho hostel lang joh chu ahin del phei tan ahi. Hiti chun nungah nu chu tha ding ahin tin, hinlah vangphat umtah in nungah nu chun gollhang pa chu lift khat na hin ahin hen den in, hiche jou chun police ho akouvin gollhang pa chu amatsah tan ahi. Ajing a hin police sap len khat pa hin, jan hi imi mat pau chu koi insung mi ham, a insung mi nahet tauvam tin ahin dong tan, ahinlah aloi ho chun atha ahat val in, kajo talou jeh uvin, lou kakap uvin, athi bangin aumin, keihon a insung mi kaholdoh jou pouve, ati tauvin, hiche jeh a chun atahsa chunga min kijih ho le number kijih ho chu call ahin bol lele tauvin, Ghajini number jong chu ahin call kha tauvin ahi. Ghajini jong hiche police station langa chun gollhang pa toh kimuto dinga chun ahung tan. Aman jong police ho koma chun hitin asei tan ahi. Ama hi company lentah nei khat ahin, amin Sanjay Singhania kiti ahi. Ama hi short term memory loss kiti, phat chomkhat khat bou hetna anei thei jin, minute 15 sung bou hi hetna anei thei ji ahi. Ama hin eingailutna loi le gol phatah a eigel jeh a, kamin le ka number ajih ahi, atin police ho koma chun ana sei tan ahi. Hiche pet laitah chun Ghajini vesuiya pang ho, doctor ho le ama secretary pa, amaho chu ahungun Ghajini chu hiche police station a pat a chun ahung ladoh tauvin ahi. Gollhang pa jong police station a pat a in lang ahin lhut jou u chomkhat jou ahin jong, police station a doctor hon lou akap u chu agu kichai lou lai hiding dan ahin, hiche ahin Ghajini le aloi ho jong ahung kit uvin, Ghajini in hitin ana sei tan ahi. Aloi ho koma chun ama hi itha lou diu, ajeh chu that leu hen, ken police station a chu kaloi phatah ahi kati jeh a, kei eihung doh diu ahin boina tampi hung um thei ahi. Hiche sanga chu hing jongle athi bang banga ikoi diu ahi. Ama hin thil jouse hi alunga agel theilou, ahet theilou ahitan, atahsa dung ho ahiloule muntina hi asut tho a, ahet tho ahi jeh in, hiche ho hi suhmang peh leu hen, hing jongle athi tabang bang hiding ahitai, ana tin, gollhang pan thil ajih ho sese jong chu ana jep seuvin, chuteng le tahsa chunga kijih ho jouse jong chu ana suhmang peh tauvin ahi. Abana hi Ghajini chu iti ahin holdoh ding hitam ti hi lungdon khat chu ahitan ahi. Hiche jou hin nungah nu, medical student nu chu ahung kimu kit in, aman jong gollhangpa in a patna diary ni ahin lahdoh chu ahin geldoh in, hiche diary chu ahin ladoh in khatpa chu ahin sim pan kit tan ahi. Amasa langa diary khat Inspector pan ana sim aban chu tua hi hung kijop kit ding ahitai. Jingkho hung vah ding chu gollhangpan jong lai dipdap tah in ana ngah in, ipi lunggel ahin neijin, ipi ahin sei tadem ti chu ana gelgel in, jan jong imu thei louvin ana um in, hinlah hetman lou kah a chun kho hung vah tan, ahung kimuto lhon tan ahi. Hiche phat na chun nungah nu in jong, nei lungsetna nei ngailutna chu keiman jong kisunglel pumpum hijongleng kahin sanpeh tai, hinkhoa chenkhompi dingin kahin deilhen in, chuteng le nalunggel chu chamkim tahen ahin ti tan ahi. Hiche phat na chun gollhangpa jong atha ahung nom in, alungsung chu kipanan ahin lodim tan ahi. Hiche a chun gollhangpa jong ama chu koi hi kiseidoh ding atile, nungah nu in, kalunggel khat aum in, hiche hi kalolhin tah a aseh a, eini jong ikichen thei lou ding ahi, ahin ti tan ahi. Hiche phat na chun gollhangpan agel in, kei hi koi kahi kiseidoh taponge, ol in kakichen ding hon ahilouleh kakichen jou hon tengle aman hin hetante tin ana kigel kit in, koi hi chu ana kiseidoh kit tapon ahi. Phat chomkhat jou hin company lentah nei ahi jeh uva chun gollhangpa hi London langa che dingin ahung um tan. Hiche jeh a chun aman jong nungah nu koma chun, kei kakholang uva kachena ding khat aume, kanu adampon, kache a gam le leiset ho themkhat beh kajoh a, kanu damlou chu kaga kijen angaije, ati tan ahi. Hiche jeh a chun nungah nu in jong, ahile jing le che ta dinga, hungin tujan khatvei beh ga kimuto hite, ahin ti tan. Ama jong jan khangkim ahi jeng vang a chun nungah nu toh kimuto dingin auto khat in ache tan ahi. Alhun phat na chun nungah nu in jong sum tampi hi ahin pen, gollhangpan jong hiche sum hi hoiya pat nalah ham, tin ahin dong tan ahi. Hiche a chun nungah nu in, keiman car kana choh chu kale joh kit tai, ahin tipeh in, gollhangpan jong, ipi dinga hiche gari chu najoh ham, nangman genthei tah a nahin kilamdoh hilou ham, atile, nungah nu in jong gari chu choh kit kit thei ahin, hinlah nanu le napa in ngailutna neitah a gam le leiset achoh chu joh hih beh in, hiche sum hi kipoh in lang, nanu chu hin jemdam in lang hung kile vah in, tin aseijin, chujouva chun aman jong, jing le kei jong Goa a che ding kahi, atipeh in, hitichun kilhalel tah in ahung kikhen lhon tan ahi. Hichan chu diary in aum in, aban chu diary in aum kit tapon ahi. Hiche jeh a chun medical student numei ho chun, aban hi hoiya ilah uva, iti diu hitam tin ahung kihouvun, ahin khol tauvin ahi. Hitia muntina nungah nu Kalpana umna ahilouleh anatohna ads, advertise ho abolna ho a aneipa te ho jong chu ahin dong lele in, achaichaina ahin newspaper khat ahin numei chapang khat toh lim akikap khomna hon ahin mudoh tauvin ahi. Hiche a pat na chun hiche numei chapang nu umna chu ahin hol uvin, school khat na hin ahin mudoh kit tauvin, amahon jong hiche numei chapang nu chu Kalpana hinkho thusim chu ahin dong tauvin ahi. Kalpana hinkho thusim ahin doh uva pat na chun numei chapang nu chu akap kap jeng tan. Hiche a chun Kalpana hinkho thusim diary a kijih lou chu ahung kipan kit tan ahi. Numei chapang nun aseina a chun, Kalpana hin train sunga numei chapang ho mi tampi hi mi phalou hon amat uva ajoh ding agel uva, ahin puhna uva pat na ahung huhdoh dan in ana seijin, hinlah vangset umtah in ama in lang ale lhun jouva hin, hiche mi phalou numei chapang mana pang ho chun nungah nu chu a in a aga delkhum u dan ahi. Hiche ni a hin gollhangpa Sanjay Singhania jong hi nungah nu in a hin ana che in, ahinlah nungah nu chu aga huhdoh jou tapon, vangset umtah chun mi phalou ho chun adongmanu Kalpana chu ana that dih chet man tauvin ahi. Ama jong nungah nu in chu aga lutna ahile, mi phalou ho chu ana dimset uvin, ama jong aluchang chu ana jep keh peh uvin, hiche hi abul langa ipi dinga aluchang ajep keh u ham, iti dana ana jep keh u ham ti Achaina langa hi hin hetbep u ahi. Hiche a pat a hi ama hi phat sot tahtah pi hi imacha hethei louva um jeh a, minute 15 sung seh seh bou hi thu ahet thei ji ana hi. Chu hiche jeh a hi ana hi dan ahi. Hiche a hi nungah nu in gollhangpa koma chu Ghajini tia hi ana sei ahi. Hiche jeh a chu gollhangpa lungsung ahilouleh alungmit a hi Ghajini min bou hi ajah jeh a, akolkot na ana sei chu ahin geldoh jing ji ahi. Hiti ahin Diary hinkho thusim chu ahung kichai tan ahi. Tua hi a film tahtah chu hung hi ding ahitai. Gollhangpa jong hi ana kijen nalaiyin, hiche a chun medical student nu chun agaven ahi. Gollhangpa jong chu ana oldom tan, ahung khah khah hin, Ghajini chutoh kakihou nom e tin nungah nu koma chun asei tan, hiche jeh a chun numeinu chun Ghajini chutoh akihousah tan. Aman jong, Sanjay Singhania chu kahi, nang Ghajini nahin, kimuto a kithato ding bou hi kagel ahitai tin aseipeh tan ahi. Hiche jou chun gollhangpa jong chu hiche nungah nu chutoh ahung lhonin Ghajini umna lang chu ahin jon lut lhon tan ahi. Nungah nu in jong hiche lai sung hi lut hih in, nache ngei ngei le nathi ding ahi, ana tipeh in, hinlah gollhangpa chun alungset angailut Kalpana ana tha u chu asumil thei pon. Hiche lai hin che ing kating, thi jongleng kei hi imacha boina aumpoi atin, Ghajini kom lang chu ana jon paipai ngalin, a bodyguard ho lampi a chun mi tampi jong athat pan ahi. Achainan Ghajini kom chu agalhung tan, Ghajini chutoh nasatah in ahung kidel lhonin, hinlah minute 15 sung chu ahung kichai tan ahi. Hiche jou chun aman jong Ghajini chu koi ahi ahetapon. Hiche phat na chun Ghajini in jong chance lah nan ahin neijin, nungah nu khat nu jong chu angei phlep abehpeh in, chuteng le gollhangpa jong chu thilum khat hi a-ojin asutlut peh in ahi. Hiche jou chun Ghajini in gollhangpa koma chun, kei hi Ghajini kahi, nahol holpa chu kahi, naji ding nu thatna jong chu kei kahi, tin gollhangpa koma chun ana seijin, hinlah gollhangpa chun imacha chu ageldoh thei dih pon ahi. Phat chomkhat jouvin Ghajini in jong hitia hi nadongmanu kana tha ahi, atin thilum khat chu achojin, hiche nungah nu jep ding chu ahin gon, lhong chu hiche thilum a chun ahin tah tan ahi. Hiche a pat na chun gollhangpan jong phat chesa chu ahin geldoh in, aji ding nu thatna Ghajini ahi chu ahin hedoh in, ama jong ha kibol in hung kibol in, ahung dingdoh in, Ghajini chu ahin that tan ahi. Hiche jou hin aman jong alungset angailut nu Kalpana chu alungmit in ana mun. Hiti hin Ghajini film chu ana kichaijin explain jong akichai tan ahi. Achaina kei geija nahin ngaija, nahin vet jeh in, nabonchau chungin kakipana kahin seijin ahi. Aban film explain ihin bol uva, ihin upload kit kahseuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin, kakipah e.